Tinini shal eba 4 July salmari 1978 bishiwa Naya Delewa Asaimani Tripura haste ni Bubagra Bikram Kishore debbarman tei Bibhu Kumari Devi ni bwsajwla Bubagra Pradyot Kishore debbarman Fiaba New Delewa Asaima fano Bubagra Pradyot tabokhe samuni bagai Tripura haste bo tongkoi tongo Bubagra jefro jarai tongmani ajorawo bo Tripura haste bai nangjak Meghalaya ni Shillongo tongmani Bubagra TNI eba the Northeast to dewa tangphang ungwi bo samung bo khlaiwi tongo tabokhe Bubagra Pradyot jini haste Tripura ni joto sonduk bo soni lukurone bangai kaham samung khlaiwi tongkha jefro haste ni sonduk bo soni lukurok deramongo khlaike borok bai thangai malai laibo teje manjak Bubagra chuba choribo Bubagra Pradyot tabo kaisa Tripura motha bodol ni supremo honai bisini jago bo sak mongsabo torjagya haste ni sonduk bo soni joto tongkosong lukurok bai no sak bai thangai malai laibo eba bini Tripura haste ni rajakhor aguli ni noyong mau phawi Bubagra bai malai bai tei covid ni jorawo bo phatar haste bo kachajak joto sonduk bo soni lukuroni bagai NGO Tripura samotha sanamai haste bo kifilna bagai shepna harka Bubagra Pradyot bini shep manai no hakotor eba phatar haste ni joto rong sarangnai tei samang go gdaljak songni loge bo samang khlaiwi tongnai rono kifilei haste wo Bubagra to boi faika tei tini bini asema salno kitingwi na aguli ni rabindra bhavan holo drugs awarness program kaisa panda songsajak aro nograi okra ungwi manjak fainai pasigat amsaini Arunachal Pradesh ni Richap Rito Riba Bureau Report Kwrak